Phela ethandweni isithandwa sami kuyabanjisana. Ngicela ungibambe nami isithandwa sami. Angibambe nje ngesandla sakho lesinemandla, sandla semandla. Hey, somandla ungikhombise emhlabathini wethando. La khona nathi sitakwazi emhlabathini wethu sobabili. Phakathi kwamabili sibe sesiyathandana sithandwa sami. Ngoba phela lithando ngumancoba themba lami. Ngicela sincobe nami themba lenhliziyo yami. Hey, phela letincola tafari netinkalishi letihlala tisihlanzela mihla yonke. Eyi, uthi umdala utaphinza atikhukhule ngelwandle letinyembeti kute kutsi tsine nawe sijabule sithanda sami. Eyi, nabanye bayakwata sithanda sami nabasibona senyuka emagcuma nemathafa sijabulile kumnandzi siphumelele ethandweni lethu bathi batawuhlukana lapha. Sithanda sami phela lokwahlanganiswa umdali ngete kwahlukana ngoba ngeke kwenteke ngentsandvo yemuntfu. Tsine nawe sasidalelwe nekuba munye kuba ngu-Adamu na-Eva sithanda sami. Phela thina sithandwa sami sesabhala le ncwadi yobungani bemngani. Nemngani bethu sithandwa sami sesiyabengama labantu. Baze basibute ukuthi lo mntana babo buyophela nini. Bakhohlwe ukuthi lo budlelwane bethu phela thina sinawe siyadlelana sithandwa sami. Eyi ngiyakuthanda mina. Thando Musa Malinga Sonkondlo wemandla nemandla nakayiphimisa le nkondlo iyaphilisa engatini angingabadi sibhokodle singafi.